Pamiarsa, kahanan spiritual nglimbak ring Desa Adat Cucukan, ritatkala upacara nyenuk kamargiang ring Pura Dalem antuk ngamargiang matur piuning sadurung mamargi nuju mrajan tengah. Dresta pingit inucap wantah pinaka silih tunggil paan sane kabuatang ring upacara agama ring desa inucap. Sadurung mamargi nuju mrajan tengah, samian pamilet mapupul ring Pura Dalem antuk nunas pangrastiti tur kaslametan nglintangin pamargin upacara matur piuning. Ring pamargin nyenuk inucap pinaka cihna Ida Betara Panca Dewata, inggih punika Betara Iswara, Brahma, Mahadewa, Wisnu, miwah Siwa, antuk suang-suang sane kacihnayang saking busana, simbol, tur prakanti upakara anutin arah mata angin miwah warninnyane. Utusan Betara Iswara sane malinggih ring purwa nganggen busana petak utawi putih, tur makta pala bungkal, pala gantung, pala rambat, kajangkepin tegen-tegenan. Raris, utusan Betara Brahma mabusana barak, Betara Mahadewa mabusana kuning, saha Betara Wisnu mabusana ireng, sane kajangkepin antuk makta sarana upakara. Inggihan ring utusan Betara Siwa sane malinggih ring madyaning desa utawi pusat desa, ngawigunayang busana poleng, cihna panyikian purusa pradana sajeroning kauripan. Upacara nyenuk kairing antuk ngamargiang peet saking Pura Dalem nuju mrajan tengah, kramane selantang margi trepti pisan, sinambi ngayah makta kober, bandrangan, payung patut, senjata panawa sangga, miwah piranti sane lianan. Raris wenten kairing tetabuhan, asepan, pecanangan, penastanan, tigasan, tenan, canang renong, canang meraka, miwah Ida Mangku antuk nyuarang genta, miwah taler rauh para tamu panyenuk. Sampai di jaba mrajan tengah, ada prosesi di sana, saur pitaken atau tanya jawab dari Sang Brahmana Sidakarya yang sebagai pengemit swaradya karya Ida Betara di mrajan, kemudian menyapa para tamiu yang datang akan menjenukan ke mrajan. Masing-masing tamiu setelah disapa atau ditanyai maksud dan kedatangan juga dari mana, demikian. Kemudian setelah adanya prosesi tanya jawab, kemudian para tamu bergantian dari yang putih, semua masuk ngranjing ke utamaning mandala mrajan. Jadi, ngaturang semua aturan yang dibawa, yang kami sebutkan tadi, pala rambat, pala gantung, pala bungkah, di masing-masing pelinggih, di semua pelinggih yang ada di mrajan ini. Nah, setelah demikian, kemudian para tamiu duduk di natar mrajan akan katuran penyembrama atau pisuguh dari semeton kami para pengempon pura, ya. Ida ngwewehin, kruna nyenuk mateges majenukan utawi masima krama, sane maartos pasemetonan. Nyenuk pinaka cihna dresta pasemetonan. Ring pamargin nyenuk, Ida Betara Panca Dewata mutus utusan majenukan krama, kajangkepin pala bungkah, pala gantung, miwah sarana sane lianan. Pinaka kahanan imbang pantaraning niskala miwah sekala, pantaraning umat miwah para dewa sane nyayubin desa. Upacara nyenuk ring Desa Adat Cucukan dados galah ring sajeroning nincapang pasikian, rasa eling, miwah rasa bakti majeng leluhur mangda karaksa becik olih samian krama. Hendra, Bali TV.